Чазағ оолах Халнарали ойлап чарчадыр. Алтон алып хадарып, ай соонаң сӱріс чарчалар. Ӱс частығ оолах ойлап парған арғалығ сынның ӱстӱне сығара, Алтонны алып, ай соонаң ох сыхчалар. Інек Кулинҷа хара тас полтыр, Інек Кулинҷа хара тастың кӧлеткізінде чадып узубыстылар. Алтонны алып, пу оолахты сӱрізіп, майых партырлар. Улуғ чобағда чадып чоохтасчалар. Че ам хайдар парар, ирге кир узир, піс тее узуҷаңмох піс тіп арғалығ сынның ӱстӱнде. Оолахты хаза ла чадып узубыстылар. Оолах усхунып кӧрзе, Алтонны алып, прайзы узубысты. Харыхтабызы, хан тигірге истірче. Оолах кӧрче, Отарали чылыбысты, арғалығ сынның азыра чыл парыбысты. Алтон алып, пір нимені піле чоғыллар, пір нимені туя чоғыллар. Ай-ху. Арғалығ сынның озарында тохтап, ӱс частығ оолах азах ӱстӱне турып алып сағын тур. Хайди піди Алтонны алыпха хадартып чатчаң тӧреміл тіп сағынып, Ах талайның пилтірін кӧрҷеңмін. Хайдар кірчеткен суғ полҷаң тіп, ойлап сыхчып арғалығ сынның тӧбін Ах талайны хастада. Иди парир полых, тоғыс кізінің хуҷа читпес, тіт тағасха учура парған, чіле кізінің ходыры тартып алған, тискер пазының таянып алған, хырдың хырға сегір чадыр, тағдың тағға халап чадыр. Ой, ой, ой. Ӱр паспа чӱгӱрген Ах талай пилтіріне читкен, анда ибіре кӧріп турып чадыр, Ах талай ах партыр. Ағып теңіс талайға кіртір, теңіс талайның узы-пазы кӧрінминче, оңдайын тапча пірдее чоғыл, ой. Анаң андар оолах сағын тур: че, мин Ах талайның пазынзар чидим. Хайдағ чирдең сығып ахча полҷаң тіп. Сағынып, Ах талайның пазынзар чӱгӱр сыхчых. Чудызының иді чолда халчатхан осхас полахтың, табынының иді тағда халчатхан осхас полахтың. Ӱр ас чӱгӱр париғанда, хайда-хайда ахчазы, хуба сӧлнің ортазында апсах кізі удур килчадыр. Оолах тохтабысхан. Апсах кізі турып оғысхан. Ар-сӱр тӱс парған апсах кізі полтыр, хабыныңның артын салған. Изен ме, мин дее оолах, тіпче апсах кізі. Изенӧк, миндӧк ағаң, тіпче оолах. Эй! Хабын апсах кізі тӱзіре чирге сал салды. Анаң андар хабарлас чоохтасчалар. Ырах парчазың ма, тіпче. Оолах удур ох чоохтапча: «Мин ағаң Ах Талайның пазын кӧрерге парчам. Хайдағ чирдең сығып ахча полҷаң?» Апсах кізі чоохтапчадыр: О, палам, син ниме Ах Талайның пазын кӧрерге парчазың? Ах Талайның пазында кізі дее чапсых ниме кӧрҷең чоғыл. Ах Талай ах тасхылдаң сығып ахча, ах тасхылның ӱстӱнде арбай пастығ, аймах пасха ағас ӧс парадыр. Ой, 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 ой. Анаң андар чоохтапчадыр: «Син Ах Талайның пазын кӧрерге парба, мының паризың теедігде тың ырах нимес чолның хазында чіркінік чи соба турған полар, ол чи собаға кӧленіп чадазың». Чолҷа чідіп одырға, тиртірлер улуғ чӱгӱрістең, чібек тіннерін чир сезірінген, чел чіли челбірезіп парчадырлар, хуюн чіли хойбалазып парчадырлар. Ой, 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 ой. Чирде тиңнепсің, оолах, ол читі позырах атха, оларның соонаң килер чалғыс позырах ат. Улуғ чӱгӱріснең ӧк иртер. Кӱмӱс ізер урған полар, кӱрелік чӱген суххан полар. Аның соона хуба пӱӱр ойлап одырған полар, ахсын азыныбысхан полар. Алтындағ ирні чирге тепчеткен полар, ӱстӱндегі ирні пулут пирчеткен полар. Син ол хан позырах аттың чібек тініне чапсыныбызазың. Чібек тініне чапсыныбыссаң, хуба пӱӱр чіт парар. Хара чирге кіргені чох полар, хан тигірге сыхханы чох полар. Ой, ой, ой. Ана ол хуба пӱӱр читірліг ханның оолғы Хара Моол полҷаң, читі там чир алтында чуртығ. Ол хан позырах аттың чібек тінінең чирде салбассаң, ӱс там чирні ӧтіре сині сӧзір парар. Чолның хазында учурир, пу хосхас чіркінік чи соба. Ол чи собаға чібек тінін тартарзың алты-читі сари. Анда ла тохтир хан позырах ат. Ой, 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 ой. Анаң тохтат полбазың хан позырах атты, паза хатап ол позырах атты ӧлгенҷе тут полбассың, хаҷан даа аттаң чазах чӧрерзің. Ана ол минҷең адың синің полҷаң. Ол хан позырах атты тохтадып алзаң, кисчең кибін кизін тирге дее полар, атчаң-сапчаң алын тирге дее полар. Анаң парарзың, ырах нимес парзаң, Алтын кӧл полар, алтын кӧлге читкелӧгӧк хан позырах атты тастирзың. Позың алтын кӧлнің азаанда от аразында чадарзың, ӱс хуу суҷух килерлер. Пірсі алтын кӧлнің пазында тӱзер, пірсі алтын кӧлнің хыринза тӱзер, пірсі алтын кӧлнің азаанза тӱзер. Хуу киптерін суста сілігібізерлер, ӱс хыс пол парарлар. Алтын кӧлде суға кірерлер, ӱс хыс ӱс пасха чирде кірерлер. Син кӧл азаанда кірчеткен хыстың хуу кибін алып аларзың. Ікі хызы хуу киптерін кизіп, учуғыбызарлар. Пір хызы чат халар, анаң алҷаң хызың синің. Ой, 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 ой. Че аның андар хызын позыңның чолын позың пілерзің. Оолам, пу хаптың ниме кӧдіріп сал пирдек. Оолах пастап кӧдіріп апсахтың хабын, тіске ле читіре кӧдірген, арах кӱзі албинча, албахса читпинче. Тӱ пазин чара ізірініп кӧдіргенде, кӧксіне ле читіре кӧдірген. Ӱзінҷізін кӧдірген, пар-чох кӱзін пазына сал киліп, апсахтың иңніне чадап ла сығарған. Оолах азахтарын тыс алтынҷы чирге кире пасхан. Апсах кізі чоохтанчадыр. О, палам, чон аралап чӧрчетсең, хаҷан полза, алып ох полғайзың за, алып таа ползаң, кӱстіг мин тіп кӱчіркебессің, алыбын тіп мадырхабассың. Мына пу хаптың ары хара чирнің хап чарымы полҷаң. Хан тигірнің кӧп сабазы полҷаң. Пасхан ізің тайлыхпас полар, чӧрген азаан сӱрнікпес полар. Арадыңа даа пирим, оолах, хор-солаң хығыр пирим, оолах. Арға чирінде чӧрчетсең, ады чох адай тирлер, адазы чох сурас тирлер. Хан позырах аттығ, ханнығ хылыс адалах, хаңар хой чиліг, хан позырах аттығ, Хан Мирген пол. Чарир ба, оолах? Чарир, чарир, тіпче оолах. Апсахтың азаана алты хати тӱскен, ахсына читі хати охсанған. Анаң андар апсах тапсапча. Оолах, ар хылчаңнадах, ар хылчаңнабысхан оолах, пеер кӧрдек теен апсах кізі, пеер харабысхан оолах, апсах таа чоғыл. Ниме дее чоғыл, ой. Анаң андар оолах ойлап парир, ӱр ойлан, ас ойлан, чол хазындағы чиркінік чис обааға читчік. Чис обааның кӧлеткізінде кӧліс чатчадыр. Ӱр дее, ас таа полбаанда, читі позырах ат килділер. Ол читі позырах ат улуғ чӱгӱрісті иртчелер. Чібек тінерін чир сетірінген, чел чіли челбірезіп парчалар, хуюн чіли хойбалазып парчалар. Ай, ой, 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 ой. Анаң андар ӱр нимес полғанда, чалғыс позырах ат килтір. Улуғ чӱгӱріс тее ирт чадыр. Кӱмӱс изер нурун тір, кӱрелік чӱгенін соғын тір. Чібектенең чир сезір тір, ой, ой, ой. Сонҷа Хуба пӱӱр ойлап одырчадыр. Хуба пӱӱр ахсын азынып парча. Алтындағы ирде чирге тепче, ӱстӱндегі ирде пулуттар ызын пирче. Алып Тӧреен Хан Мирген аттың чібек тініне чапсынып ыза пирген. Ікі холына сали тудып, наа ни одыр киліп тартыпчадыр. Э-э, арын чула хан позырах ат чочанынаң пырғырып, хойып чӱгӱрчедір. Алып Тӧреен Хан Мирген анда-мында ла тын пазында чилбестең парчададыр. Анаң андар ӱр нимес полғанда, Алып Тӧреен Хан Мирген ӱстем чирні ӧтіре, хан позырах аттың узында сӧзіріл парған. Кӧрзе, чолның хазында чиркінік чиис оба тур. Ол чиис обаға чібектенең алты-читі сари тартхан. Чиис оба хыймырын чіле пілдірген, хара чир тітірін чіле пілдірген. Хан позырах ат турыбысхан, хохырбиннаң.